Быйыл бастыгы кус. Кош кэрээкин көрөппүт кустара бу. Индигир магазин для охоты, рыбалки и туризма. Армитек фонарик. Эй, бу, блин, неубиваемый фонарик те. Массыынанын үрдүнэн айанныыллар инде курдукта. Короче, 3D сеткалар кэлиэхтээхтэр. 4 метрэ даҕаны балтараа метрэ. Ону холобур иһиттэн холобур арый курдары көстөр булаа дии. Онто таһыттан маннык арый көстүбэт дии курдук. Оннук материалы кэлиэхтээхтэр. Инди халыбыр ыйын турбаппыла. Төһөнү оннук? Оннук үс тыһыынча болар. Блин баар этэ буоллар, а? Ити холобура сеткан икки аҥаар тыһыынча холобур. Андарааҥҥытаар. Онон просто дугдаҕан бүтүөн биһэҕин диэбит кутта. Аха, аха. Аа, били бэҥиннигэр бу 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 мен нуктя. Дугданнигэр тардан биһэҕин да. Рюкзак ылыаххытын сөп. Ну, рюкзак ылыахпын баҕарабына. Быйыл дьэ ин таҥас ылыныы диэбит курдук кустаары. Тугу ылыахха Аахсы кээн олоппос ылбыппыт, мончуук ылбыппыт. Эбиисэ мончуук ылабыт да. Хас мончуук ылыаххын сөп? Э, биһи алҕас арахаастыыбыт пока. Бу эбу чокка рюкзактар баалар эппэтта. 6 литрелэх. Каркастах. 6 литре да. Тэһэни да унаһаныта. Үс тыһыынчаҕыс маһа бар. Бу тимирэ туохха туһалырый да карка туохха хайдах туһаныахтаахпыный? Оттон туох курдук булаа Туотай. Тайахсыттар били манны каркас эрэ хүгэдьэ былаачылабытта. Росталан эттерилер баайа хэлэбитта. Очону разгрузкан сискер маннык наһаа күскэ биэрбэт холуур. Ханныгар ин. Кырдьык каркаһа туһалыыр эбит. Тушебай эбит аа. Чохула. Ну, кэтэрдээ да. Чокка дьэ. Наһаа баайды. Хебе баҕыта. Киһи кыбыстар диэбит курдук маннык суумкалар. Это непривычно. Хит продаж чаҕына туох чэйтигини? Вот тут портал, блин. Манки, скоротки, даже маннык, а, нагавка. Нагавка диэн? Пацанной кус Бу маннык холобур. Э, бу да. Э, Бу угар стадия буолла. Онно олох хаамай хит продаж буолла. Кынаттар. Де. Вообще жестко олох. Удьаһа удьаһалалар да. Айкы. Истинче. Но бу бэйэбит уота бутун оҥолор диэн да. Россия иккис буолбуттара. Бастаабыт хамаанда американскай моноктарынан өлбүттэр этэ. Онто биһиттэрэ бэйэлэрин жив туохтарынан иккис буолбуттар этэ. Айкы. Туспа эмиэ темаданнан күрэхтэһии. А так вообще үчүй. Бу ми омук бренда да? Ага, ти бу Хантер. Э, Хантер Хал там. Арый атын ди уже. Но Үрэргэ үрэргэ арый ырахан ос. Кына тардык эбит а хандера. Ото биһине биһи обычный короче бултуубут. Чирок, көҕөн. Биргит холобур мандык ылыан хөп. Хамаанда курдук ылыйдя. Аха, биргит холобур мандык ылыан хөп. Или холобур мандык көҕөн, уонна биир бу маннык самиэһи тыһытары холобур олоруон хөп. Көҕөнү холобур. Айкы. Холобур тыйааххытын холобур. Дьэ. Уонна бу чироктаах ата. Дьэ. Э, хана тыһарабыт. Үөрэтиэ. Ютубка бар. Бар, аха. Үөрэтэллэр бээлэр же. Вы да? Тутарга хадары бахымны тутатаахын да. Мени хадары Дисней мультик. Бұл шөйбүт, а? Тыаһа ууһа. Күһүн башы шөйүти. Да. О хараза диэн кэлэр. Икки. Тахас да шүй. Бу ыарахан курдук. Чычаҕа маннык тиэ. Махтаа улахан. Хатаабат арайлы. Только былырын биири биир көҕөнү ылмыбытым бата. Икки этилэр дуо? Одуну Маҕарас Чычаас күөлэ биһиги Андалыын Дыгдаҕа киирдибит. Сезон хаҕаламмыта ыраатта. Мин Кубаттан аһан кэллим. Дьэ бүтүн эрэ диибит. Дьэ бүтүн. Күн аайы. Дьэ бүтүн. Күн аайы да? Күн аайы дьэ бүтүн. Инде омсуй мончуктары хамсата барда. Тардыйын дии. Баһасан баки. Маарын тыга киириппэр ровно кустар ааспыттара кэм биһиэнэ буолуо диэбит курдук обстановка маннык балаһыанньа Но Денис Брусенин братым. Любитель. Ага. Бастакы беренник была. Бастакы беренник. Самес. Да. Да, Василий Петрович. Ага, патрон бүтэн патрон ылбын. Бүгерге гала патрон. Феттер быйыл хаята. Подведи гына да. Подведи гына да. Наха. Олох рани гынар. Рани гын батын кына углах патрон бан көрө. Камераға уһулла видео видео купта. Чүй балар де, хардагара. Икен багара. Сээхин бара. Сээхин баран. Наурат себе. Э, антон сагардан көрүй көтөрүй. Бетехнер де моноктор. Жаннар пастырды үйүмө ата. Бастакы күн бүттэ. Биирдии это биир чуруктаах кэллим үллэстии быһыытынан. Уонна кэлэн иһэн биир ууга чөккөйдөр олороллоругар үөмтүбүт Бааскалыын. Ким подведигин ааспыта буолуо. Үчүгэй позицията суохтаран. Короче, эрдэ таастым. Блядь, давай. Короче, Бааска мин диэки көрбүтэ уонна хадара хадара маннык гына курдук гыммыта короче. Аны мин ытыахха ийэтэ быһаах дии санаабын бастакыбын куска үөммүтүм. Дьиҥнээх хылла-хылла игин. Долгуйаал ыксаа. Дьэ ничего. Оттон босек биири хаалларбыта көрөтүн. Мин ол бастакынан ытан бараммын ньамайыы. Моторун тиийбэтэҕэ, ыраах баайбыт. Наһаа булчут ботахпын конечно. Просто любительский буолла дии. Ничего. Онон то бүгүҥҥү күҥҥэ эбэ илиити турдааҕытта биир чирок че Василий Петрович уолун кустурга үөрэтэ сылдьар. Эдэр кусчут. Дархан Кривошапин. Кыраалас. Хайда кустаадый? Здравствуйте. Үчүгэй да кустар? Үчүгэй. Токо? Только даҕаны тымныы буолан кус кэлбэтэҕэ. Дьэ, уубут барыта таҥаал. Ничего. Ханаабыт түһэбэппит. Мин хайдах кэрие такыбы киһитэ. Дьабытах. Кус баара да суоҕа Ол тухары чэйдэ. Тэбиһиэхэ өрүү сигин диэн суох. Үрэх тардыыта аны дьэ дьон Сүрбэни биһиги холобура сүрбэҕэ чугаһатааччыбыт диэбит да 15 сүрбэ уон хоочоннор чөчүө дьончонойун хаайаллара буолуо сүдүк кустуур дьоннор биһиги да примерно оннук ону крутой булчуттар Балыыҥкатык бултуубут иһин диэмэн дьон-дьон араас Траваларын доҕоттор, мин телезавр маҕаһыыҥҥа тиийэн кэллим. Дьоммор, төрөппүттэрбэр телевизордары эргэрэн саҥа телевизор ылан биэриэхпин баҕардым. Онон телезаврдар телезаврдарга биллибиппэр шөбатык поддержкалыах буоллар. Онон Билигин телевизор талыахпыт. Модель у нас от фирмы Hisense, это крупный китайский производитель, считается одним из лидеров вообще в целом мире. Данная модель с 23 года, относится данная модель к премиальному сегменту QLED. Технология изначально самсунговская. Да, QLED это что? Это квантовые точки на матрице, которые улучшают цветопередачу. Делают картинку, грубо говоря, контрастней. Да, лучше, детальней. Типа пикселлэрэ очоҕуна типа отдельно работает ту эбэтэр маннык подсветка курдук кини. А, получается как? Он связан в первую очередь, конечно, с подсветкой. Там получается непосредственно подсветка дает специальные вот, да, дополнительные точки, которые, да, начинают двигаться во время работы под воздействием подсветки начинают, да, делать классную, крутую картинку, грубо говоря. Данная также модель у меня обладает системой вида, основана на Linux. Вообще сама по себе это одна из самых быстрых, шустрых операционных систем. Можно сравнить По скорости с LG, допустим. Потому что LG это как бы самый быстрый телевизор на рынке. Да, ну и самое главное здесь особенность, что это скорость, простота, как у LG, ну и самое главное, приятный интерфейс. Да? У нас бесплатная доставка по центру города до подъезда. Да. А также мы обязательно телевизор во время покупки проверяем. Бесплатная настройка. Ну и, соответственно, при покупке кронштейна к телевизору мы вам бесплатно повесим. Бүгүн булаана бу телевизоры бүгүн же мин дьоммор илдьэхпит уонна тиийэн установкалыахпыт. Отличный выбор. Махтал. Пожалуйста. Конкурентов мониторим. В лице ДНС виде мы стараемся держать цену ниже. Да. Оччоҕуна ити манна куорат иһигэр чон хаамый Да, чэпчэки сыанаҕа не то что по цене, главное по сервису то, что у нас есть очень много акций. Та же проверка, доставка, установка на кронштейн. Ни один магазин в республике такие акции не предложит. Күн доҕоттор уонна телезаврга Айдын Аты диэн промокод эттэххитинэ эһиэхэ ноутбук атылластаххытына сумка уонна мышка в подарок биэриэхтэрэ күн доҕоттор. Дьокуускай куоракка атын республикабытыгар хаамый чэпчэки сыаналаах ноутбуктары эһиги телезавртан эрэ булар кыахтааххыт уонна офиснай ноутбуктартан саҕалаан компьютер оонньуур күүстээх мощнай ноутбуктарга тиийэ бааллар ассортименнара сүрдээҕин диэн элбэх уонна хаамыы үчүгэй диэн буолан ноутбук атылаһаҕыт уонна эһиэхэ программнай обеспечениеҕытын барытын манна сразу барытын установкалаан биэрэллэр уонна ыллыгыт даҕаны атыластыгыт даҕаны сразу оонньоон киирэн бараҕыт онон күн доҕоттор сүбүдэтэбин промокод Айдын Аты эһиги ноутбук ыллаххытына мышка уонна сумка в подарок биэриэхтэрэ. Дьэ, кэллэ телевизоргыт. Ый. Размербын ровно не? Эргэ телевизор эрдээх эбит. Эргэ телевизоры холбоон көрөххө эрэ. Бу. Бу сакала НБК бу. НБК маннык туга куһаҕаный? Контрастнай баай да? Хап-хара буолан көрдөрөр. Хара уонна үрүҥ эрэ көстөр дииллэр. Нөрүн атыннык көрдөрөр короче. Баайым манна сытар. Айо! Бу билете таабырыным сан. Э, чорупчика боллу. Хата. Кэлэр да? Ой. Ити муннугуттан сытар. Өссө сырдаата Улаатырын буолан эрэ. Пользуйтесь на здоровье. Телезаврдарга махтал. Да. Өрүү даҕаны атыылара маннык сайда турдун, кэҥии турдуннар. Оннук. Олох махтал улахана. Телезавр диэн эппэтэҕим бата эппитин да. Билбэппин, это телезавртан ылан ылыахпытыгын дэспиппит дии. Биллэр этин да. Билэн телезавр диэн истэр этим. Ээ. Онда барыахпын баартыыр да этим. Дьэ. Телезавр дьиэҕэр тиийэн кэллэ да бэйэтэ. Аа, онтукам бэйэтэ тиийэн кэллэ, олох буоламмын олом. Ылан, бэлэх оҥорон, үөрүүбүт муҥура суох. Телевизорбыт үйэлээх буоллун, биһи үйэбитин олорустун, өссө салгыы бара турдун. Хайа? О, сериалбын көрө олоробун. Дьонум бары таҥастарын өҥө олоруйан диэн игин диэн, онно атыҥырыы олоробун игин диэн. Бу чүөчэ олох атыннык танныбыт дии дии олоробун. Олох атын таҥастаах кыраадьы дэбикин да? Отуннук аа. Печаттарын өҥөйүн олоруйан хаал. Дьэ, дьонум үөрүү-көтүү бөҕөлөрө. Сүө, телезаврдарга сэтигил улахан махтал. Уоннаттан күндү көрөөччүлэр эһиэхэ анаан телезавр маҕаһыыҥҥа киирэҥҥит Айдын Атыа диэн промокод аттаххытына ноутбук атылаһар түгэҥҥитигэр сумка уонна мышка в подарок. Ча, этэҥҥэ доҕоттор. Явно манна олохтоох кустар бааллар. Олору кытта киирсэбин. Биир иккини ыллахха хатанар. Биэстээх глав патрон био 36 36 грамм. Железобетон. А так мин тугдан буолар. Просто бэйэм манна олорон чыппыт. А так жестко утуйаалахпын баарабын диэри. Ытыктаал. Утуйаабатах киһи. Андаатыра. Уйатыгар аҥаратаҕам ньылыс. Киһи. Хата уга түспэтим бытта. Амаргын одулу аалара бара хараҕым буруйда үһүдуа Дорооболорун доҕоттор! Мин бу Индигир маҕаһыыммытыгар булт выпускун спонсордарыгар кэлэн турабын. Миигин кытта Кирилл, Кирилл кыратык Дорооболорун, биһи бу Индигир маҕаһыын үлэһиттэрэ. Быйыл бу сайыҥҥы ассортимеммыт кэллэ. Lucky John основной бренд. Ону кытта билсиһиннэриэхпит. Манна кэллэр биһиэхэ холобур лескалар, баҕа, воблердар, онно блесна арааһа. Ол онно бааллар, өссө көрдөрүөхпүн билиэн. Сезон хаҕаланна диэ. Сезон хаҕаланна летнийга. Быйын уже атлаһаллар да быйын? О, киирэн, ола. Баран эрэллэр уже спиннингистер. То, блин, основной удочка, удочкалааһын буола турар. Тон уже спинниннар баран эрэллэр. Холобур, Blue Fox бренда, онно Napster кэлэн тураллар. Типа крутой бренд диэн да? Ага, самый крутой. Мин просто балыкка машина балыктаабаппын, ол иһин балыктыкпын баҕарабын, эрээри тугу даҕаны тылаһа иликпин. Дьэ, дьэ үөрэниэҕин. Дьэ, буолуо. Онно маннык улахан приманкалар бу хордоҥҥо. Икки тоҕо ааппыта. Эмиэ барыта Lucky John бренд. Икки. Такеда эми японскай. Бары көрүҥэ барыта ыйааһыннарыгар от мала до велика баар. Онтон били кыһыҥҥы балыктааһыҥҥа эмиэ Услугалардаах этигит дьон Аха. кэсен да. Кыһыҥҥы балыктааһыҥҥа биһи буллаҕына туох миэстэтин көрдөрөн биэриэхпитин сөп, ханна хайыыргытын. Онно снасть улассабыт, палатка улассабыт арендата, оһох киэнэ, онно ча олоппостор, остуоллар бааллар. Типа барна 203-га тахха. 203-га да таххаҕыт, Ермолкаҕа да таххаҕыт, Хатаска даҕаны ити итиҥэр чугас. Палааккатыгар оһоҕор. Палаакка оһох барыта. Примерно төһө болар под ключ? Примерно үс аҥаар, түөрт аҥаар. Де. Палатканы размеритан тутулуктаах, улахан палаакка арыы ыаналаах. То наһаа значительный булбатах. Чыбай, типа предварительная заявка. Ага, предварительная заявканан. Чыбай, доҕоттор биллэҕит, уонна же ылаҕыт под аренду туттан туттан бахынньанан баран төттөрү Сайыҥҥа тугар туохтар баар буолуохтара. Мангал, набор для шашлыка, онно шатры. Эмиэ в аренду. Под аренду, да. Под аренду. Отон холобура мин бу башы балыктыы киһи да маннык төһөҕө хомуйахпын сөбүй? Көйгүбүт. Бес тыһынчаттан хэтте тыһынчаҕа дылы нормально дьаһаныбын. Бастакы аҕалааһыҥҥа хин биир наһаа хыналааҕалар эмиэ сыһа дьаһаныбын. Киһи бастаан бэйэтин холонон көрөн маннык чэпчэки яһаннаах приманканы бараҕар эппин дуу, бараҕана яһаннааҕына үчүгэй эбит дуу диэҥҥин бэйэҕэр көрөҥҥүн. Ону хэп түбэстэтэххинэ, бэйэҕин буллахха диэби курдук, манна уже премиальный оҕус сыаналаахтарга көһүөххэ хэп. А, иһигэр эмиэ спецификалардаах. Спецификалардаах. Ханнык эрэ удочка, удилище спиннинг ыйааһыннааҕы бара ыйааһыннаах каналлаах, ханнык эрэ чэпчэки ыйааһыннаах эти ультралайт. Билин үксэ эти ультралайттар баран эрэллэр модаҕа. Ультралайт Бу маннык 1 граммтан хаҕалаан 5 граммга дылы кып-кыракый туохтары быраҕаллар. Күрүчөк ким буолла? Онно бу маннык мультипликаторынан тутталлар. Мультипликатор диэн? Катушкаттан арый атын диэххэ. А, туора атын баа. Чэпчэки яһына быраҕарга шүйүтэ. Технологията атын диэ. Чөкөй эппэтэ. Алас тыһынчы да. Жаңардас катушкан мультипликатор. Окей. Ача бу билигин в моде диэн дия. Та блин уже эти ары үөрэнэн киирэн бардаххына никки көһөххө хэп. Биир туспа чөй баай туох ньыма балыктааһын ньымата. Аттар. Хас күн төрдүс туҕас төгүнүн кустаабытым. Бүгүн вообще иэдээн күн буолла. Почти биир пачка батарон ытаммын икки чөккүйдэхпин. Иэдээн буолбатахт. Вообще Чэ бастаан хараҥаҕа ладно, хараҥаҕа ладно. Хараҥаҕа кэлбиттэрэ, олоххо түспүттэрэ хандаллыын ытаппа. Онно уһуоҕа көтөн бараабыттара. Потом хаама сырыттахпына сибии маннык момент. Вообще маннык аттыбар кэлэн түһэллэр бу. Эмиэ спокойно көҥүлбүн. Ытабын уонна араазы киһини таайан Конечно, били уу килибичиэринэн эрэ көрөн ытаҕын. Паҥ-паҥ-паҥ тым кустарын көтөн таҕыстылар көрүтүүгэ эмиэ таппатым. Хайдах-хайдах диэн буолар да. Онтон ол киэһэ ити мааны кэпсээбит олоххо кэлэн түспүттэрин сыыһа туппут эмиэ хабыс-хараҥаҕа. Онтон дьааҕаланна сыыһа талааһыннар. Онтон өссө хаһы даҕаны сыыһа пыппыһалаах. Онтон дьэ уулары кэрийэ барыахха диэн буоллаҕа дии. Онно такааттуу таһаразы икки халба олорор. Башы чуп-чугас. Ону төбүөмэн тиийэммин олоххо аттаҕым дии. Олох железобетон это 20, 20 метров индиэххэ 25-30. Короче, убойная дистанцията. Ыттым! Пау! Көтөн таҕыстыбатта. Соһуйа бу халбаларна. Абай! Пау пау! Иккис иккилиэтэн көрдүм. Таах тохтуу баса баса баса. Баа, тиийэн уубун көрөбүн. Барыта түү. Кус түүтэ. Онтон оннук эмиэ дальше бардыбыт. Эмиэ олоххо табыһалаах. Эмиэ та же история. Онтон дьэ иккиэн үөмэххэ диэн буолбута. Ону иккиэн үөмэн баны пуппутугар туох короче эмиэ түүрэ хаалар. Олоххо паш Күрэтиигэ ыппыппын этэ да барбаппын. Ону хас уу аайы барыта кус таҥкыр диэн, чирок диэн, халба диэн ол туох баар этэй моонньоҕону көрбүт чугаһаппатаҕа конечно. Уонна бу онтон буллаҕына уже били туох бардаҕа дии хайдах-хайдах диэн буолла. Наһаа уже ньиэрбэйдээһинэ бардылар. Уже ботуруон балыйааһынайым барда. Онтон буоллаҕына били үс кустаахпыт буолла дии. Аны били иккилиини үллэстээри син биир хайыгым бу. Син мин тиийбэт короче таппаппыт вообще. Табабыт эрээри өлбөттөр короче диэххэ эмиэ сөп. Оннук эһиэхэ буолааччы да. Онтон гаастаатыбыт уонна өссө чэ бля бу иһигэ эмиэ маны чэ бүттүбүт диэн курдук баран истибит онтон э манна ян баан буохтааччым буола киирсэҕин да оһох дьиэтэ бэйэм киирдим киирбитим татаҥкырдар олороллор миигин көрөн бараннар маннык көттө онтон эргийэн көрөн баашыа маннык мин кыайан били көрбөт буолуохпар да маны анныбар олорон түстүлэр хайда маннык туох баар иһэр Лэт үөткэ олордум. Онтон биир кус хайда эрэ маннык выделяйся гынан таххан биэрдэ. Онтон өссө тыһыта кыттыһан биэрдэ короче. Идеал короче. Үөт анныттан хытан эрэ мыһытан маннык хыллан тиийэн бараммын ыттым. Онно эмиэ гынна уонна эмиэ көтөн таҕыстыбатта. Блядь, ону уже маннык ыйга ытабын испинэн. Хата маны маннык ону барыта үөт быыһыттан ыттаҕым дии маннык туох быыс иһинэн ону күрэтигэ кыайан ыппатаҕым ону хас аҕыс ту хас ту кус көтөн барбыта онтон эмиэ онно барыта түү хаалар буллаа дии блядь давай диэн буолар онтон чэ олох до конца чэ бу дьиэлээри олоробут чэ вообще биир баран ууну көрүөххэ диибит бу баангаастаатыбыт онно тиийэн туох олоробут халба олорон Онно чугаһаппатах алба. Потом ол хата чугаһаппатаҕа диэн били туохха ыраах баалар ордук киһи кыайан тиийбэт сиригэр. Оны токуйдуу сытахпытына анараа эбэҕэ ыппыттарыгар көтөн бараабыта. Онтон чап уже все диэн баран дьиэлээн истэхпитинэ аны таҥкыр олорбутта. Ай таххам блин ол өлөбүн диим. Таҕыстым. Фу, кэлэн таҕыстыбыт. Аппа! Сыһа тээстин диэри онтон бу күн доскатыгар батта. Аны күҥҥэ маннык чуп. Киирэ алла. Уонна бу кэлэн турабын. Прикинь. Хас батарон барбытый. Хайыгана. Өссө ханна эрэ быыһыгар мааҥныммына сиппин баттык ыксалбар. Ебать. Мааҥнымнар им барыта. Барбыттар батта. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, Апа, бэкке Ботуруон уонна өссө маннык курдук бля отуттан тахса ботуруон ыппытта. Ебать. Уонна кус результат нет нахуй. Да. Пиздец чахчы. Эсэ маҕыма баабыды. Ну да, хүбэ бес точно, пачка точно баабыт. Хиндигэ оҥостуу үчүгэй этэ. Дьэ бүгүн инник күн буолаалла. Иллэрээ күн үчүгэй этэ. Көҕөн түһэрбитим, халба түһэрбитим, көҕөн бөҕөтө көрөппүтүм. Олох шөбүн дьиһдьүтүм. Бу эһэп быйыл бу эһэп абыраата. Маны махтаныахпын баҕарабын Индигир маҕаһыыҥҥа. Уолаттар подгоннаабыттара. Шөб баайбыт башы. Тохтуурга. Мин башы манныгынан тыһаппат киһибин. Ону бу ылааттаҕына араазы истэллэр, эргийэллэр, кэлэллэр. Короче, шөб баайбыт кынат. Индигир маҕаһыын. Две бааллар. Олорго улахан махтал дьаххытын хөп. Барыта баар олорго. Маннык поджопникка тиийэ олоппоо сиэн ылбыппыт. Дигэн дьаһаныы элбэх. Но все-таки туох дьаһаныыгытый патронтан буолла да. Но хайдах бачча бөх патронтан холобура Имби сыыһа пупулаҥҥын тыынаах хаалар буолла дикус ди. Но оннук куһаҕан чувство короче. Ну холобура һин кустаабыппыт ырааттаҕа дии да. Һин куһу ытан ытан өлөрөн өлөрөн. Ладно күөлэтиичэ күөлэтиигэ чэ фиг с ним. Холобура таппатах день не задался диэппа буолуон сөп бу. Оҕолорун олоххо бу олорор куһу спокойно кыҥаан баран ытаҕын көтөр, түү хаалар. Это что такое? М? Ник балаччы да, эппиэттээн гына. Олох туох курдук, мистика курдук короче. Онтон били загоняйся гынан киирэн бараҕын дии. Бас увереннаһын фитялары. Он с каждым разом тугун хайаан иһэр короче. Увереннаһын бүтэн иһэн нервиндээн иһэҕин хайаан иһэҕин диэбит курдук. Хайдах да диэн иһэҕин короче. Чэ ничего, ничего. Бүгүҥҥү күн онон бүтэр бу. Сүдү утуйуохха наада. Уонна киисэбит бу. Өссө. Баша хас апахайах. Хас үһү дьонум иһиэтилэр. Антах били ол көҕөннөрбүн ыалдьыттарга ыыппытым. Биэрэн ыыппытым. Уонна бу икки икки даҕаны түөрт буолла да. Түөрт сэттэ Дьэ уончаны, уончан тахханы хайаабыппын. Но билигин чугас бар дьоммор өссө пару штук надо. Оччоҕуна нормально буолар. Сарсыарда сарсыарда буолбут киэһэ алтан булла дии санаан көтүйэн турбутум. Түөн тураат таһараазы эмиэ кусту истиһэ барахсан 36 грамм глав патрон биэстээх грант патрон дьэ бүгүн бу тащигинахтаах Феттер Волин Эттene аста хандал калия олин хандал кэтэһээдьэ маннык тыал хотуппатын гына бүгүн бээһэҥҥи курдук буоллаҕына да провал диye кустаан бүтэбит Бүгүн атын сиргэ көһүппүт. Атын ууга. Атаан да. Мончуктарбытын хомуйуохпут. Маслан. Еще бавить. Бу манан давай бу хаттаха таһыга. Да? Бу как раз анныгар. Бу мелахан башы бахаттаха. Бу анна. Анна. Дьэ. Да? Бакка барар дьэ. Кыскара хайа пашна. Хорош. Дьэ. Дьэ. Дьэ бүтүн. Уонна маннык ыытыха наада хаптаһыннара. Тоҕо диэтэргэ олоппоһу маннык батта. Быска оннук киирэ аалыай. Ол шамана чочуна гудина хатылла була маннык урука. Аха. Ото хайдах баар тугусанан диэтим. Эник та. Яхтах буламына. Дьэ. Бу түр Бээтинэн быраан. Улан бутта. Камераҕа уһулуннум да. Драма бэхэтигин да. Продолжение следующей серии. Арай кус кэлиэ хавайын. Арай кус башы кэлиэ хавайын. Була хаппыдя. Онно хатабба. Миннигэһэ. Кус кэлиэ эрэ кэлиэ эрэ. Дугдан оһоллор диэн диэн байанайбыт күндүзү. Это дугда болу да. Тохчен болар это болар. Билимээнкэ. Олбох. Хаптаһынан оҥоһуллубут олбох. Дьэрэ аһылык чааһа ук ээ түүтүн тураан дьэ таһан далынник гына Тураан. Мин инник гынааччым Туох сиэбиккин иннэ Туга тугурах иди. Китайская лепешка уонна бэрэски хортуоскалаах уонна туох син балык этэй Ряпушка. Ряпушка. Чайной баар буолан. Да? Чайной баар буолан чокка. Ыксаатаххына онтон Кырдьык ол иһин кэлбэккэ турар Анарааттан кэллэҕин Кырдьык турдуох. Бля, сырайбы камера көрүннээн сырайбы. Паша уурдурук. Камера көрсүбүт хох буде. Заебал. Ытан көрөх баара бит Красота, да. Ылыҥ, ылыҥ. Дорооболоруҥ! Бүгүн Ньукуолун, барыгытын Ньукуолун бырааһынньыгынан итии истиҥник эҕэрдэлиибин. Айыммыт кэлбитинэн. Хата бүгүн күммүт туран биэрэн, үчүгэй баа күн буолла. Хайаан да сыл аайы маннык туох оҥорор буоллубут. Бырааһынньык тэрийэр буоллубут. Бу былырыын былырыын маннык тэриллибитэ. Былырыын маннык. Инники бээлэрэ маннык түөсэлэр бээлэрэ сылдьаллар диэбиттэр а так. Былырыыҥҥыттан бу именно маннык кэлэннэр официально кэлэн маннык бырааһынньыктаатыннар. Кус иин амсатан. Хата эр дьоммут хата кус бэссэннэр иин. Бастыы куһу амсайааһыҥҥа олох. Аа, баһаам кус. Бүгүн уопсайа уонтан тахса кус диэтилэр. Икки биэдэрэнэн буһараннар. Мин эрдэ кэлэхтээтим даҕаны табаарыскыт бөлүнүйэ алын биһиги өтүөн турдубут. Оттон оннук ээ. Билиҥҥи кус бириэмэтигэр оннук да. Аччаккай оҕонньор курдук хаҥарыы. Бэйэн тугу кэпсээтин? Һуох. Мин эмиэ бэйэм одноклассниктарбын кытта кустаан кэлбитим. Үчүгэй баар. Бара сынньанан, айылҕаҕа баран. Ньургуһуннары көрөн. Ньургуһуннаар Үмүттээр, үмүттээр. Куспун маннык гыналар Бэйэ саҥа ылабыт да? Быйыл бастыгы кус. Уонна бу үтүө үгэс курдук биһиэхэ Одунун нэһилиэгин эр дьонноро, аҕалара, ыччаттара бу дьоммут-сэргэбит куһу амсайдыннар диэн сыл аайы былырыын даҕаны, быйыл даҕаны кус бэрсэр идэлэннилэр. Үтүө үгэскэ махталбытын биллэриэҕиҥ. Барда, барда, барда. Дети Азии хымыя. Олимпиада хымыя. Олимпиада хымыя. Барта хайын Олимпиада да. О, нырык болла. Уола улла да, э? Давай. Ырабаҕам тойугар уран тыллы кутуллары Уйаҕас-сайаҕас куппар эйичээчик тыллары Дьэҥкири дьэҥкирэйик сүрэҕим сүмэтэ дьэҥкирэйик Дьэҥкири дьэҥкирэйик сүрэҕим Абы сүмэтэ ким оонньоҕо? Чокка да. Оонньоҕом бүүн бөккөйүнэ. Кош кэрээкин көрөппүт кустарыбы. Көмчерийэһин айында. Маннык кыстар хотя бы киһи кыайан ылар гильзаларын хомуйуохтааххын. Аны сезон бүттэ да. Эһиил сыл аайы маннык хааларбаккытына. Буолнай буолаба. Ол Василий Петрович эмиэ үлэ бөҕөтө. Дьэ доҕоттор, маннык курдук блог уһуллан бүттэ. Кус сезона түмүктэннэ. Наһаа үчүгэй кустааһын буолла. Особенно бүгүҥҥү күҥҥэ моонньоҕоннору күөрэтэн, хайаан олох кус сезона түмүктээһинэ диэх курдук. Үчүгэй баай сыр-сырыы буолла. Онтон кустааһын онтон тахха кус баар буолла. Бэйэбит дьоммутугар кыраны иһииргэ баар буолла диэбит курдук. Онон күн доҕоттор блогу хайдаҕый дии санаатыгыт, санааҕытын үллэстин. Сөбүлээбит булаххытына хоруттарын, санааҕытын комментарийга аллараа хоруйун. Устар ыарахаттардаах оҕус эбит. Бэйэҥ кустаабакка эрэ атын дьон кустуурун уһуллахха быдан элбэх моменнары хабатылыахха сөп уонна маннык элбэх крепление ыллахха үчүгэй буолуон сөп. Ото бу аны арый били туох оҕустук устаатаатым. Асымыр оннук маннык хайдара маннык асымырскай быт бэйэм эмиэ били дьиэ кэргэммин хайдах бастанан сынньалаҥ туһунан устаатаатым. Онтон надеюсь эрэнэбин эһи сөбүлээтигит ини. Бу маннык курдук кус туһунан блог буолла. Эһитини кытары бииргэ бииргэ буолла, биидьик уһулла, айдынаты. Чэ, этэҥҥэ даҕаттар. Нулаан. Гынааһаҕын, ону чокка бараала. Ый махта, ый махта, ый махта. Ый махта, ый махта, ый.